Tak. Nie lękasz się wiedzy. Sięgasz w jej płomień. Nie mam żadnej krwi maszyn. Chcę pomówić. Zgadzam się. Te blizny. Podczas polowania dorwał cię piłozą? O, to nie byle piłozą. To nie byle łowy. Byłem skulony, cichy w wysokiej trawie. Włócznia już gotowa. Wtedy zapach, smak jego krwi wręcz przytłoczył. Skoczyłem, powaliłem go, wgryzłem się w to. Ach, tak blisko. Dreszcz w moich zębach, gdy gryzły kable. Ale zęby wygrały. Masz szczęście, że żyjesz. Chyba. Zanim rany się zamkną, zakwitną bliznami, tylko mój umysł wędruje. Ale pohandlujmy, łowczyni. Przynosisz mi krew, ja mówię, co ona odsłania. Jesteś Banuk. To normalne w waszym plemieniu? Moje plemię, moje plemię, moje. Nie mam plemienia. Inni szamani powiedzieli, upoiło cię szaleństwo maszyn, powiedzieli. Nie tędy droga, powiedzieli. Rozebrali mnie na lodzie i tak zostawili. Powiedzieli, tak wygląda życie. To zimny bezmiar. Wygnali cię, ale przetrwałeś. Być może. Pamiętam chłód napierający na mnie niczym włócznia. Wokół gromadziły się żyrafy, ich ciemne łby były jak girlanda. Potem znowu szedłem do mojego starego plemienia. Wrócić to znaleźć przebaczenie, ale ja szedłem dalej. Nikt mnie nie zatrzymał. A te twoje sny... Jesteś zaciekawiona. Dobrze. Zapewni ci to długie życie. To właśnie jest moje błogosławieństwo. Łączy nas więź. Opowiem ci początek wizji. Wszystko jest ciszą. Niebo jest ciemne. Zbieram świat. Drążę go. Odsłaniam pradawny metal. To jak oprawianie zwierza. Jest ciepły w dotyku, ciepły jak słońce. Przyciskam się doń, wręcz czuję ten dźwięk. Bicie mego serca jest niczym grom tytanów. Widzę maszyny, większe od gór, silniejsze. Świat metalu spoczywa na ich barkach. Nie podobają mi się te twoje wizje. Są odpowiedzią. Ale na jakie pytanie? Muszę wiedzieć. Podzielę się. Z tobą nigdy nie jest nudno. Zmiana idzie, pędzi, łowczyni. Jak czas wokół strzały. Piasek pali w gardło. A, łowczyni. Przyniosłaś mi krew piłozęba. Tak. Czułem ją już od dawna. Obym tego nie żałowała. Czekaj tu. To trwa, a wizje są silne. Nieważne, co usłyszysz. Krzyki, trzymaj się z dala. Zaczynam tego żałować. Zanim pojawił się piłoząb, maszyny biegały w stadzie. Metal dudniący o metal, w rytm jaśniejących błyskawic. Głuchy grzmot burzy, to ich ruch, a potem zamieszanie. Co się zmieniło? Wielki kierunek pęka, odłamuje jak martwa gałąź. Teraz się potykają, gdy wstaną, znać będą tylko przemoc. Teraz metal zgrzyta o metal. Taniec śmierci, wyuczony, zanim nasze oczy nauczyły się widzieć. Piłoząb, niszczyciel, polują w długich cieniach pozostałych. Poszarpane kształty, stare kształty, przekrwione oczy.
maszyny już nie powstają i nie rosną jako jedna rzecz. Wszechrzecz. Niezły z ciebie bajarz. Ale co to znaczy? O, nie ja znam znaczenie. Ja tylko widziałem. Widziałeś to wszystko? Tak. Nie fascynuje cię to? Maszyny, które rozjuszają inne maszyny. Skaziciele, teraz muszę spróbować ich jadu. Masz blade pojęcie, co mogło ci się stać? A piłeś to już wcześniej pewnie. Znalazłem upadłych w Żmijowym kanionie. Na słońcu to w nich kipiało. Opary odurzały mnie. Uch, nie. Najbogatsze nie zawsze jest najsłodsze, łowczyni. W dżunglach klejnotu rośnie taki owoc, ale cuchnie zgniłym mięsem. Ale spróbuj go, miód na języku. Nie, to jest paskudne. Skaziciele, o których mówię, nigdy nie należały do stada. Przypełzy spod pustyni lub rdzy z kości starych maszyn. Rozsiewanie zarazy, tak właśnie nadeszli. Zimny metal stał się gorący. Klamry pocięte cierniami, żądła na ogonach. Gorączka posłuszeństwa. Dzwoni mi w uszach. Łapię swój język. Wypada sztabka nabita liniami i kręgami. Kierunkami, instrukcjami. Jak złamać wolę maszyny. Łowczyni, słyszę krzyk metalu. Zostawiam sztabkę tam, gdzie spadła. To nie jest wiedza dla nas. Skaziciele kolejno depczą to swym chciwym krokiem. Tak właśnie działają. Jakby. Skąd to wiedziałeś? Ja nic nie wiem, łowczyni. Krew maszyn to wie. Jestem śpiewakiem czy pieśnią? Nie wiem, czym jesteś. Może odpocznij. Nie ma odpoczynku, jak przed nami nieznane szlaki. Wiesz może coś o ukrytych maszynach łowiących ludzi w klejnocie? Nękacze? Tak, wiem o nich. A, teraz krew nękacza. Jasne, czemu nie? To bardzo sprytna sztuczka. Nie trzeba wiedzieć, jak można poczuć. Ta krew jest ostra, ostra jak krzemień. Gdy ostatnio ją przyjąłem, ponoć spałem śmiertelnym snem i pociłem się czarnym olejem. No dobra, spróbuj przeżyć. Nękacz patrzy na nas, a my na niego. Myślałem, że w czerwonych oczach odbija się nasz obraz, ale nie. One są puste. Precyzyjnie odlane z matrycy w kotłach. Polują. Nie zadrżą. Są nieczułe na dzicz. Są ostateczne. Są po prostu bronią. Serce się ściska. Po co szukać zrozumienia w toporze, tuż zanim rozbije głowę? Nie. To coś więcej. Topór nie pamięta, jak go kuto. Te maszyny pamiętają i tęsknią za światem metalu. Nie wiem, co o tobie myśleć. Więc otwórz moje usta i zajrzyj. Jaskinia. Echo i pamięć. Ale nie moje. To znaczy, jesteś twardy. To akurat fakt. Szczególnie wewnątrz. Najpierw piłem wiosną z upadłego gromoszczęka. Kable krzyczały niczym wodne ptactwo. Ale dla ciebie powalanie giganta to nic. Tak chcesz mnie podejść? Nie. Chodzi o nieuchronność. Wstrząs ich kroków.
czujesz to? Ciągnie cię do wschodnich dolin. Czyli teraz gromoszczęk. Proszę bardzo. Upolowałam tego twojego gromoszczęka. Tym razem ja powinnam opowiadać. Niesiesz to ze sobą. Przewód pali i siniaczy, słone linie twojego potu. Patrz na swą skórę, płateczki metalu. Że niby ciężka walka, aleś ty bystry. Łowczyni, jakież znaki mi pokazałaś. Ale teraz czas na krew. Podążałem czerwonym śladem po zielonym świecie. Gromoszczęk, kroczący z majestatem dawnego Boga. Te wypaczone części, stworzone, by zabijać ludzi. Ta wielka całość, mająca dręczyć sny dzieci. I uświadomiłem sobie, to młoda bestia. Nigdy nie oglądała pierwszych dziwnych ptaków na swoim metalowym czerepie. Zjawiła się przez nas, łowców. Widziałem wielu z plemion dawnych i przyszłych. Widziałem tam nawet ciebie. Ogniste włosy, dziką, obnażoną... Co? Obnażoną z metalu, łowczyni. Z tego, co wyrwaliśmy z ich gniazd, aby być tak samo silni i dzicy. Zbudowaliśmy nasz świat w cieniu maszyn. Wzywaliśmy je każdym uderzeniem naszych młotów. Sądzisz, że coś, jakaś maszyna... Zbudowała gromoszczęka przez nas? Gdy posmakowałaś tego, co ja, we krwi coś się zmieniło. Bardzo zmieniło. Jest zimniejsze od Banur, gorętsze od słońca Kardża. Czy jest jakaś maszyna, której krwi jeszcze nie próbowałeś? W górach północy burzą ptaki. Nawet ich ślad w powietrzu trzeszczy od mocy. Jedno spojrzenie wystarczy. Widzą wszystko. Nie nakręcaj się. Przyniosę ci tę krew. Może. Zobaczę. Na pewno wiedzą, jak orbita zwalnia. Niknie, upada, marnieje. A jednak powraca do więcej niż zera. Tak, aha. Za dużo czasu spędziłam z tobą. Niemal czuję w tym pioruny. I ten smak. Iskierki metalu wędrujące po sełce. Nieubłaganie. Proszę, dotknij tego językiem i... Nie, to twoje hobby, nie moje. Jesteś wystraszony. Coś nie tak? Ja... Muszę już iść. Ty również. Bez historii? Przyniosłam ci krew. Owszem, jesteś dzielna i masz rację. Obietnica to obietnica. Ale nie ma już dawnych historii. Nie ma już. Nie ma. Przyszłe historie. Widziałem pędzącą burzę. Przyszłość idzie głodna człowieka i maszyn. Spodziewam się, że mnie pochwyci. Nas wszystkich. Dosyć łowów, dosyć wizji. Pobiegnę, ścigając słońce na zakazany zachód. Nie rozumiem. Znaczy, ciebie nigdy nie rozumiałam, ale... Mówisz, że mamy się bać tego, co będzie? O, tak! Płonąca dżungla! Błękitny płomień maszyn ginie w wirze popiołów. Ty padasz, blada jak śnieg. Masz otwarte oczy. Świat metalu, ale nie ten, którego chcę. Przyszłość to straszny sen, łowczyni. Aloy, proszę. Polubiłem cię, Aloy. Twoją ciekawość i niedowierzanie też. Jeśli przetrzymasz burzę,
szukaj mnie. Ucieszę się. Gdzie? Na zachodzie? W burzy? W moich snach.